Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Jaivas nisqata imarayku. Kinsa suscriptor mañarimun kay takiy runasta, suscriptorespa sutin karisan José Sobarzo, King James, Ramiro Alberto Rojas. Paykunarayku uj takiyta kay takiy runaspata uyarisun. Hinallatataj ñawripusaykichis uj yachayta kay takiy runaspata tarini kay raphi google.com nisqapi chayta ñawripusaykichis yuyarinapaj pichus paykuna chayman hina ichapis qankuna chay chhika videostaña qhawarinchis chayman hina qhalqarimunkichisman tukuy ima yachasqaykichista kay grupomanta. Kunan parlarisa Castilla Gallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Los Jaivas a petición de tres suscriptores. Ellos son José Sobarzo, King James, Ramiro Alberto Rojas. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de estos artistas. Así también voy a leer un poquito de su biografía para no olvidarnos quiénes son, porque ya anteriormente hemos leído bastante de su biografía. Y también les pido a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan con respecto a ellos, no simplemente de su biografía, sino de si ellos asistieron a sus conciertos, que, o sea, todo lo que ellos eh, quieran compartir, ¿no? Sus vivencias mm, con respecto a los Jaivas. Bueno, vamos a leer un poco de su biografía y luego nos vamos al vídeo. Dice, Orígenes, 1963-1971, no es la época que han iniciado, yo creo, su carrera artística. Junto a sus amigos y compañeros de secundaria en el Liceo Guillermo Rivera Cotapos, ubicado este en la calle Montaña a pasos de la Quinta Vergara, Eduardo Gato Alquinte y Mario Mutis comienzan a descubrir la música como una forma de expresar su creatividad y permanentemente inquietud. Bueno, la mayoría de los artistas empezaron así, ¿no? Género, rock progresivo, fusión latinoamericano, como se puede decir. Hoy en día se conoce con varios tipos de nombres la música que ellos hacen. Eh, yo les digo por qué esto, porque no necesitamos ponernos a discutir el género, necesitamos poner a disfrutar y a compartir de estos grandes artistas. Porque con el tiempo, eh, tranquilamente cualquier persona que va a querer saber eh, de su música, igual que nosotros van a ir a buscar información de quiénes son, qué grupo, o sea, de quiénes son los Jaivas, qué género tocan, todo eso. Entonces, por mucho que nosotros empecemos a decir cosas, mm, no se van a enterar. Entonces, lo bueno es que disfruten de la música. Y lo importante es que ustedes comenten eh, en la caja de comentarios, pues para aquella gente que coincida tenga información verídica, como se puede decir, porque ustedes, hermanos chilenos, son los que conocen realmente, ¿no? Porque saben que Wikipedia son escritos por personas, sí, que les gusta el rock, que, que quieren eh, que se conozca con respecto a la música de Chile, muchas cosas, pero no siempre están al 100%. Entonces tenemos que entender también eso. Ahora sí nos vamos al video. Bueno, los Jaivas van a cantar desde un barrial en quechua sería Uj barriomanta pacha. Eso es lo que vamos a escuchar, ¿no? Y aparte de eso, ya anteriormente este álbum de Aconcagua hemos escuchado algunas de las canciones y según lo que he visto y he dicho es todo relacionado con respecto a Sudamérica, todas las, eh, a todos los tipos de ritmos que ellos han conocido en todos sus viajes, todo eso yo creo que han comprimido pues y han puesto en este álbum, ¿no? Eso es lo que yo puedo decir. Y espero que ustedes también comenten. Noqa nini llaqtamas qankuna qhawarishankichis kay llimp'ita kaypi nin Aconcagua nispa qankuna yachankichis Aconcagua karisan uj hatun apu kay Argentina hina eh, mana yuyarinichu qankuna nimunkichisman. Chayman hina kay takiy runas tukuy laya suyusman paykuna rinku, chayman hina takiykunasta, instrumentos riqsiytawan sumaq takirimunku sumaq takiykunasta, chayman tantaytawan kay eh, álbum nini kay álbumman churamunku chayta kunan uyarikusun. Jinallatataj imatachus noqaman rijch'ariwanqa kay takiy, chayman jina noqa sonqoyman sientekusqayta nimusqaykichis. Qankunapis t'ukurispa tukuy ima munasqaykichista chaskipaj jina aparichimuychis, noqa ñawirinaypaj, tukuy ñawirinankupaj. Gente, como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo lo que quieran, siempre dentro del respeto, por favor. Ahora sí, vamos a empezar. No sé si es ese instrumento que se hace sonar en la boca. Hay un instrumento que utilizan en Perú. He visto utilizar también en mi país, en Chile, en la parte de Asia también mucho utilizan ese instrumento, no me acuerdo, que le ponen en la boca y empiezan eso. Luego el Minimoog, ¿no? Y un teclado sería, no sé, ya saben que yo, según lo que escucho voy diciendo, no es que esté viendo en sí, ¿no? Ustedes muy bien saben. Noqa nini llajtamashis uj instrumento tiyan kay simi ukhupi churanchis, chaypi jina waqarichinku. Chantapis nini Minimoog, uj Minimoog tiyan, radiopis kanman jina botonesniyuq, tecladituyuq jina chay. Chayman jina tukuy takiykunasta paykuna sumaq urqhurimunku. Kunan uyarinallapuni. Es como un ritmo de huayño, ¿no? Aparte de eso, los Jaivas con este álbum se han, como les puedo decir, se han lucido porque tanto los instrumentos, tanto los ritmos, es una delicia porque es como comprimir toda Sudamérica y quizás otros países más ahí en este álbum, porque los ritmos son alegres, eso es importante, que la gente, nuestra gente, se puede decir, somos alegres, de espíritu alegre. Ay, solamente que nos falta revivirlo, ¿no? Noqa nini llajtamasis kay takiy runas imaynatachus kay wayñu noqapaq kanman, Takirimunku kusisqas, imaynatachus kanchis noqanchis kusisqas. Imachus kay pachapi mana sumaqchu. Noqanchis wañukusanchis kay kawsaypi hatarikunanchis tiyan, Imaynachus kay takiy kikillantataq hatarina tiyan kusirikunapaq sumaq. Chay noqa munani kay jaibaispi sumaqtaña takirimunku, Kunan qallarina qhawayta. Los demonios que lleve yo pensamiento el que vive. 400 años, siglos enteros, también nuestro camino se ha recubierto de fuego. La esperanza se queda como un vestigio, encerrada en el fondo de los rincones del alma. Y en su soledad va consumiendo. 400 años, es como si, porque 500 años es desde todo el desastre que pasó en Sudamérica con todas las culturas. Un poquito más ya va cantando de todas nuestras raíces, ¿no? De todas nuestras culturas. Es por eso que es importante que nosotros no perdamos nuestra identidad. Con eso no significa Que alguien de otro país venga y digan: "Ustedes son tales o cuales". No. Sabemos que ya tanta información que tenemos, sabemos que todas las culturas de este mundo están mezcladas, ya no hay una cultura que se pueda decir 100% de la raza humana. Aparte que la raza humana es una, ¿no? Las culturas son diferentes, pero no podemos decir de 100% es esta cultura porque ya nos hemos mezclado. Lo único que estoy diciendo es apreciar lo que tenemos o lo que somos y de dónde venimos, porque por eso en cada lugar de este planeta nos hemos establecido, porque si nos íbamos a establecer en un solo lugar, imagínense, no hubiese espacio. Por eso en este planeta estamos, pues, geográficamente establecidos en distintas zonas y según esas zonas, pues nuestras culturas, nuestras creencias, hasta la misma comida es casi igual, pero con algunos ingredientes. Pero a eso me refiero, que empecemos a... No estoy diciendo que sean regionalistas, no, no, no. Simplemente amen lo que son como seres humanos. Este mundo es de todos, para compartir. Solamente estoy diciendo que se amen, que no crean que otra persona es superior que ustedes por ser de otra cultura o de otro país. Eso es lo que quiero decir. No sé si me están entendiendo, pero yo les expreso lo que siento. 1000 kay takiy runas ninku llaqtamasis 4000 pachas nin unayña imaynatachus tukuy kay imaynatachus waykhakurqanku, maqanakurqanku, chaypi wañukurqanku tukuyman chaymanta hina sapisninchis imaynachus kunankama chayta takimun. Chanta noqa nini imarayku hina takimunku noqa t'ukurini ichapis noqa t'ukusqayni chaykichis ichapis paykuna ninqankuna mana qunqanaykichischu tiyan maymantachus kasqaykichista qunqankichis chay mana kusachu. Chayraykus nini kay pachapi tukuy suyuspi t'akaqasqa kashanchis runas ma uj llaqtallapichu tantasqa kashanchis mana tukuy ladopi. Chayman hinataq culturasninchis, mikhunanchis, takiyninchis, rimayninchis, tukuy ima waj hina kan. Chayman hina ujllaman tukun, uj rimallayman kunan español. Chayman hina siguillapuni noqanchis tiyakushanchis sapa suyupi. Imatachus ma qunqana tiyan, maymantachus kasqanchista. Mana noqa nishanichu hallp'amanta maqanakunayki, mana, mana, mana. Imaynachus kankichis chayllata munakunaykichis tiyan. Ichapis wakin runas wak suyusman hamuytawan nisonqanku kay hina millay kanki, mana, mana chayqa kasunaykichischu tiyan. Paykunapis kikillantaq sapisniyuq noqanchis hina imaynachus kanchis ujlla yachankichis. Kaypi kay pachapi chaqrusqaña kanchis, manaña kanchu uj raza puro nisunman, ch'uwita manaña kanchu. Chayman hina noqanchis respetakunanchis tiyan. Chayman hina yanapakunanchis tiyan ñawpaqman rinapaq, chayta niriman. Kunan qhawarinallapuni. Lo que fue en otros tiempos amor y pecho cantar. Sacude el mar, déjalo arder. Quiero mil pedazos, no hay tiempo ya que perder. Son el refugio del sufrimiento cultiva el alma. Con el perfume de tranquilas aguas, lejos de todo tu fiebre ardiente se apagará, se apagará. Claramente está la letra escrita, no tengo que decirlo nada, pues. Los Jaivas, genios de la música. Es una fusión bellísima de todos los instrumentos, la expresión, todo lo que ellos hacen, pues hace que me sienta feliz. No, No simplemente esta canción, puedo decir que es de Chile, para mí ya es universal. Todas las canciones que he ido escuchando de los Jaivas para mí es universal, porque interpretan a todas partes del mundo, no solamente a uno. Por eso digo que la música no tiene fronteras. Los únicos que nos ponemos fronteras y limitaciones somos nosotros. Tendríamos que aprender un poquito de la música y abrirnos, empatizar, pero sí, siempre y cuando no olvidar lo que pasó, pero tampoco vivir con un odio. No, simplemente no olvidar, sino estar preparados para cualquier cosa, con la mente, con la sabiduría, como se puede decir, ¿no? Si no aprendemos, si no leemos libros, si no nos comunicamos entre culturas, o no va a haber nada. Si nosotros nomás decimos para mí, para mí, para mí, todo es para mí, eso ya siempre nos va a separar, no va a haber armonía, siempre van a acumular unos más que otros. Es así. Noqa nini llajtamasis, imata niyman kay takiyman, tukuy ima nimunku paykuna. Kay takiy runas tukuy ima nimunku uyarisankichis. Chayman hina noqa nini. Noqanchis t'ukurinanchis tiyan, noqanchis yachayta mask'ananchis tiyan. Imarayku kay takiyman ni perqatapis riqsinchu, ni runa rimaytapis, may ladumanpis chayan. Chayan may sunqumanpis kusirichin, waqarichin, chayman hina runa ñawpaqman rin. Kikin noqanchis kananchis tiyan, kay umanchis kicharinanchis tiyan, umanchis yachay mask'ananchis tiyan. Ari amata qunqanachu nini, imachus karqa ñawpa unay niyman, imachus karqa unay, chayman hina manataq ninichu sunquykipi chiqnikuywan kawsay, mana chiqnikuy kusachu. Ama qunqaychu. Chiqniyta wak laduman churay. Imatachus churanayki tiyan sunquykiman. Sumaq munakuyta, sumaq yachayta, chantapis imaynatachus wakichikunki umaykiwan yachaywan, chayman hina imapis kanman hina ñapis yachanki imatachus ruwanaykita, chayta nini. Kunan uyarina. Yo quisiera esto en un concierto, sería unos parlantes de esos grandes para hacer una unión sudamericana. ¡Guau! ¡Qué alucine! Son mis ideas, no sé ustedes si piensan lo mismo que yo o dirán esta mujer tiene ideas utópicas. No lo sé. Noqa nini llajtamasis ichapis kay takiy runa tukuy kay Sudamérica suyus tantakunman uqllapi chay kay takiy kanman chay chhika hatuchis parlantes tukuypis kusisqa kanman. Chay ichapis nishankichik kay warmi locoyashaña nispa. Noqa kay ukhuymanta imatachus sientikun chay nimusaykichis. Qhawarin. Han visto cada vez han ido cambiando, cambiando, cambiando de ritmos. Eso es muy importante. No sé si ustedes lo notan, pero yo sí. Noqa nini sapakuti paykuna chaqrurisankumanpis waq takiykunas sapakuti kunan uyaricha. Es como si con este ritmo nos fuéramos a los altiplanos. No sé si ustedes entienden. Noqa nini kay takiwan risunman maypichus altiplano nini llanulla tukuy ima chayman kunan uyarina. También se puede ir a la zona andina. Este canto se eleva desde un barrial. Es por eso que busca en el horizonte la verdad. Este canto se eleva mi vida desde un barrial. Hemos terminado. Bueno, gente, espero que les haya gustado. A mí sí, como siempre. Grandes músicos, músicos de la música latinoamericana y del mundo, se diría, porque como muchos otros grupos, también su música de los Jaivas es universal. Así también hay otros grupos de muchos otros países, también hacen música universal, solo nos toca descubrirlos, ¿no? Como digo, yo voy a dejar el link del canal de los Jaivas para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a los Jaivas. Noqa nini llaqta masis kay qhawarikunchis tukukun kay video chayman hina saqesaq kay link maymantachus qhawarishanchis kay canal Jaivaspata. Qankuna rinaykichispaq munani nispa qomunaykichispaq qhalqarimunaykichispaq suscribikunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapallasunpuni kay Jaivaspata. Imarayku paykuna sumaq takiy ruwanku kay pacha enteropaq imaynatachus wakin takiy ruran ruwallankutaq. Kunan kay kamalla allin pacha llaqta masis.